الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sininna ata malebbina Puang Allah Ta'ala, ya insyaallah, kemana pada rimasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, wa syukurillah. Loni mai pada patalakka tanra sukkuru ke marajata lao sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka maneng napinrengngi umuru malampe, tubu majjappa, lebih-lebih itu engka napinrengngi iman dan takwa, sehingga engkaki hadir dalam onrong mabbarakkae. Salawat nennia mappasalama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sebagai uswatun hasanah. Umat Islam yang hadir. Jadi hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga napuada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sayati ala ummati zamanun." Engka matu sewettu ya ummatku pada suatu zaman, di mana zaman itu iyaro rupa tauwe yuhibbuna dunya wa yansawna anil akhirah. Makkeda Nabitta, engka matu sewettu iyaro rupa tauwe temmaka napojinna lino, akan tetapi nallupai atuo-tuongeng aherae. Narekko jokka ri jama-jamang linona, nallupaini jama-jamang ahera. Samanna ha naseng tauwe melo tuo batu. Diri yang berbahagia. Padahal marisseng ri seseta makkeda, iyewe lino adalah hanya untuk sementara. Napoada Nabitta, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiris sabil." Engkako naseng tuo ri lebo'na iye tanae, pappada manaseng to jokka-jokkai, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marisseng ri seseta makkedae, narekko engka to mate, ipakkita mata makkeda, "We, nasale tongeng pale tauwe lino. Engka tongeng pale ro riasengnge jama. Engka tongeng pale ro riasengnge ahera." Jadi, umma selleng lebih hadir. Dessa namagaga naseng agamata risappa linota. Tapi tengngerang toi naseng iyaro tu akhirata, umma selleng lebih hadir. Iyana nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia sudah memprediksikan 14 abad yang lalu, kurang lebih 14 abad yang lalu. Yang kedua adalah, iyanaritu yuhibbuna mala wa yansawna anil hisab. Engka to matu sewettu iyaro naseng rupa tauwe, iyaro rupa tauwe temmaka napojinna riasengnge waramparang. Akan tetapi nallupai riasengnge akkira-kirana. Masalah kita hadir. Jadi iyaro agamata, dessa namagaga, nallo, dessa namagaga risappa riasengnge waramparang. Naloro sai sappa riasengnge waramparang. Tapi aja na taliwa-liwa carata sappa waramparang. Makkeda tega riasengnge taliwa-liwa sappa waramparang? Temmakkeda esso, temmakkeda wenni, temmakkeda halala, halulu, nalulu maneng. Yang penting waramparang nasappa umma selleng malebbi engka hadir. Dessa namagaga sappa iyaro waramparang naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naseng agamata, tapi aja na taliwa-liwa bettuanna ada narekko narattai wettunna sempajangnge tasalai jama-jamatta. Iyanaritu jokaki mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba marisseng seseta makkeda iyatu waramparangnge ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, jangankan 100.000, jangankan 50.000, jangankan 1.000 rupiah, tapi 1 persen, 1 rupiah itu akan dipertanggungjawabkan ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Pakkutanana Puang Allah Ta'ala, bola tega nennia tega mupoloi iyatu waramparammu, umma selleng malebbi engka hadir. Yang ketiga adalah naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbunal ma, yuhibbunal qusura wa yansawna anil qubura. Naseng Nabitta, iyanaritu engka to matu sewettu iyaro rupa tauwe temmaka napojinna riasengnge ballo-ballona lino, akan tetapi nallupai iyaritu ballo-ballona kuburu'e. Tega nakkelori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ballo-ballona lino? Taballo-balloi watakkaleta nasaba perhiasan, taballo-balloi. Ebbu mokki bola temmaka gellona, ebbu mokki perumahan temmaka kanja'na rionroi, dessa magaga bakka nalloreng agamata, umma selleng malebbi engka hadir. Tapi tengngerangngi iyaritu ballo-ballona kuburu'e. Aga iyaro ballo-ballona kuburu'e? Iyanaritu amala madeceng, umma selleng malebbi engka hadir. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Agi-agi ripegau, meskipun hanya itu sekedar seperti zarrah, seperti kamakana itu akan dibalas ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko jari pegau, ribalas to matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Meskipun itu hanya seberat zarrah, umma selleng malebbi engka hadir, seperti kamakama. Hadirin yang berbahagia, marisseng seseta narekko engka to mate, engka tellu to mantaraki, engka mantaraki tellu passaleng, tega naseng Nabitta, iyanaritu nomoro seddi keluargata, nomoro dua waramparatta, nomoro tellu amalatta. Tapi lesu dua, aga iyanaritu waramparatta sibawa keluargata. Aga mani bawang monro iyaro sikuraga-raga ri laleng kuburu'e, sampai di hari kemudian iyanaritu amala madecetta mi bawang, umma selleng malebbi engka hadir. Oleh karena itu, engka nawerekki Puang Allah Ta'ala wettu pegau amala ri lalenna lino. Boko temmawari tapegau memang temmaka egana iyanaritu amala wedding ripegau, sehingga weddingki engka matu riewa sikuraga-raga ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mappamula ri calori'na kuburu'e. Hadirin yang berbahagia. Kemudian selanjutnya adalah aga minasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbunal khalqa wa yansawna anil khalq. Engka to matu sewettu iyaro rupa tauwe. Iyaro rupa tauwe temmaka napojinna aga napancaji Puang Allah Ta'ala, akan tetapi nallupai niga iyanaritu to mappancaji, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Zuyyina linnasi hubbus syahawat minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarat minaz zahabi wal fiddah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, majeppunna iyaro rupa tauwe riwerengngi perhiasan dunia ri Puang Allah Ta'ala, aga riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu perhiasan dunia berupa perempuan, berupa anak, berupa harta yang banyak, iyanaritu riwerengngi olokolo temmaka napojinna. Hadirin. hadirin yang berbahagia. Tapi tengngerangi, nawerekki Puang Allah Ta'ala berupa harta, berupa anak, berupa binatang dan sebagainya. Tengngerangi ritu to mappencaji, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Maselleng malebbi'e hadirin. Zalika mata'ul hayati dunya. Majeppu iyewe lino adalah hanya permainan sementara, maselleng malebbi'e hadirin. Saya kira demikian sebagai isi khutbah yang singkat ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irgaman liman jahada wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wah fa ya qadiyal hajat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus shalah.